Helo, yn enw i Rhian Morgan. Rwy'n gynathrawes o Ysgol Llanhari ac yn fwy diweddar o Ysgol Plasmawr, a fyddai'n creu cyflwyniad i chi ar gyfer Carlam Cymru ar gyfer celf a dylunio. Byddaf yn cyflwyno gwybodaeth i chi ar gyfer y cwrs uwchgyfrannol, sef uned 1 ymholiad creadigol personol. Dim ond un uned sydd yn y cwrs uwchgyfrannol. Mae e'n cyfrannu 40% o'r marc ar gyfer y cymhwyster llawn ar gyfer lefel A, ond fe fyddwch chi'n cael eich marcio mas o 160 ar gyfer y gwaith fyddwch chi'n cyflawni ym mlwyddyn 12. Mae'r blwch sydd gyda'r ysgrifen D yn dangos y wybodaeth oddi wrth gwefan cybac ynglyn â beth sydd yn disgwyliadwy o fewn y cwrs yma. Felly mae yn brosiect neu bortffolio ymchwiliol estynedig a chynlyniadau yn seiliedig ar themau a deunydd pwnc sydd yn bersonol ac yn ystyrion i chi fel y dysgwr. Rhaid i'r ymholiad gyflwyno gwaith beirniadol, ymarferol a damcaniaethol. Asesir y gwaith beirniadol, ymarferol a damcaniaethol fel cyfanwaith gan ddefnyddio'r amcanion asesu. Bydd gofyn i ddysgwyr ddethol, gwerthuso a chyflwyno eu gwaith i'w asesu. Bydd y dysgwr a'r athro neu'r athrawes yn penderfynu ar yr ymholiad creadigol personol a'r gwaith yn cael ei asesu gan yr athro neu'r athrawes yn gyntaf cyn cael ei safoni yn allanol. Does dim terfyn amser penodol ar gyfer y gwaith yma y ganolfan neu'r ysgol sydd yn penderfynu ar y cyfnod yma. Bydd y mwyafrif ohonoch chi wedi dilyn cwrs TGAU cyn mynd mlaen i wneud cwrs uwchgyfrannol. Gwybodaeth cyffredinol i chi fan hyn, tua 2 dymor o waith fydd i'r mwyafrif ohonoch chi, ac fe fyddwch chi yn gorfod dilyn yr un amcanion asesu ac y gwnaethoch chi ar gyfer TGAU, sef yr amcan asesu cyntaf, dealltwriaeth gyd-destynol, yr ail un yw gwneud creadigol, yn drydydd cyfnodi myfyriol ac yn ola cyflwyno personol ac afu dros y gweddau o hyn i chi eto nes ymlaen yn y cyflwyniad. Y cwrs bydd poblogaidd ar gyfer celf yn uwchgyfrannol a lefel A yw celf a dylunio, ond mae yna teitlau eraill sydd yn cael eu cynnig o bosib yn eich ysgol chi hefyd. Mae modd i chi wneud celf gain, cyfathrebu graffeg, dylunio tecsiliau, dylunio 3D, ffotograffiaeth ac astudiaethau beirniadol a chyd-destynol. Os ydych chi yn astudio celf a dylunio, mae modd i chi greu agweddau o'ch portffolio chi sydd yn cynnwys unrhyw un o'r teitlau yma. O fewn y blychau wedyn fe welwch chi restrau sydd gan cybac o ran y mathau waith allwch chi fod yn cyflawni. Enghraifft, os ydych chi'n gwneud dylunio 3D, falle bod chi eisiau canolbwyntio ar waith pensaernïol, neu bod ganddoch chi ddiddordeb mewn dylunio cynnyrch. Falle bod chi eisiau edrych ar waith animeiddio neu adeiladu papedau neu gwaith ar gyfer theatr. Darllenwch trwy y rhestr mwyn i chi gael syniadau ar gyfer eich teitl chi. Yr unig un sydd ychydig yn wahanol yw'r un astudiaethau beirniadol a chyd-destynol. Fan hyn mae cybac yn cynnig mathau o ymchwil posib, enghraifft mewn i artistiaid, crefftwyr a dilynwyr, genres, symudiadau, allwch chi edrych ar themau neu cysyniadau mewn celf, edrych ar ddiwylliant poblogaidd, edrych ar agweddau pendant fel y ffurfdynol, bywyd llonydd, y tirlun ac yn y blaen. Maen nhw hefyd yn sôn am y mathau o waith allwch chi wneud. Gallwch chi wneud darn o waith clywedol, efallai creu arwain lyfrau ar gyfer amgueddfa neu arddangosfa, creu delweddau digidol wedi eu sgriptio fel rhaglen ddogfen, byrddau arddangos a phlacardiau er enghraifft ar gyfer protest, pwynt pŵer neu e-lyfr, llyfr braslunio neu fwrdd stori gyda sylwybaeth estynedig neu dreithaw darluniadol. Felly syniadau da fan hwnna hefyd o ran ffyrdd o gyflwyno eich agwedd chi o ymchwil ar gyfer amcan asesu 1 ac ar gyfer amcan asesu 3 y myfyrio.
Sut byddwch chi yn cychwyn ar y cwrs uwchgyfrannol? Bydd hyn yn amrywio o ysgol i ysgol. Yn aml gosodwr prosiectau cynhesu i fyny ar ddechrau cwrs uwchgyfrannol mwyn ailgydio mewn sgiliau ac mwyn helpu ysgogi themau. Mae'n bosib bod rai ohonoch chi yn dechrau teitl newydd, enghraifft yn gwneud cwrs fel dylunio graffeg am y tro cyntaf, a bydd eich athrawon am gyflwyno sgiliau newydd i chi neu artistiaid newydd bydd yn eich helpu chi. Mae'n bosib bod nifer ohonoch chi heb arlunio llawer dros gwyliau'r haf hefyd, a bod hyn yn rhywbeth bydd yn ysgogi chi i fod yn greadigol eto. Meddyliwch am agweddau o'r cwrs TGAU wnaethoch fwynhau. Efallai bod hyn yn rhoi pwynt cychwyn i chi o ran syniadau neu dechnegau hoffech ddatblygu ar newydd wedd yn ystod y cwrs yma. Peidiwch ail gyflwyno unrhyw waith gwnaethoch ar gyfer y cwrs TGAU. Gallwch feddwl am eich diddordebau personol, gwaith creadigol amrywiol gan artistiaid rydych wedi ei fwynhau yn y gorffennol. Gallwch chi feddwl am agweddau o'ch amgylchedd, yn y cartref, yn yr ysgol, yn y dre neu'r wlad lle chi'n byw. Meddylwch am faterion sydd o bwys i chi neu sydd yn y newyddion. Gallwch hefyd ystyried artistiaid, arddulliau neu arddangosfeydd rydych wedi ei gweld. Byddai yn medru bod yn fan cychwyn i chi. Neu holwch eich athrawon os ydyn nhw'n bwriadu mynd â chi ar ymweliad, a gallwch chi wneud ymchwil cyn mynd ar yr ymweliad hynny. Rwy wedi cyflwyno daflen yma o'r blaen yn fy nghyflwyniad ar gyfer TGAU. O ble daw'r thema, mae'n bosib bod eich thema chi yn cael ei gosod gan eich athro, ond eich cyfrifoldeb chi fydd dehongli yn y ffordd mwyaf gwreiddiol ac sydd yn bosib. Yn amlwg gallwch chi feddwl dros chi'ch hun a bod y daflen flaenorol wedi'ch helpu chi, neu allwch chi edrych ar hen bapurau arholiad naill ai yn yr ysgol neu ar wefan cybac. Meddylwch hefyd am edrych ar y lyfrau cyn ddisgyblion, holwch eich athrawon os oes gyda nhw rai yn ei storfa mwyn i chi weld. Mae yna restrau hefyd i chi fan hyn o themau, rhai ohonyn nhw gen i fi, eraill yn themau gan ddisgyblion a rhai wedi dod o gyn bapurau cybac. Rhai o'n nhw'n benodol iawn, rhai o'n nhw'n fwy agored. Chi sy'n gwybod beth sydd yn siwto chi, mae ganddoch chi nawr gyfnod pendant i weithio fewn. Chi eisiau rhywbeth sydd yn mynd i roi ffocws i chi, ond bod cyfleoedd ei ehangu wrth fynd ymlaen. Bydd angen i chi nawr gyflwyno eich thema, mwy na thebyg mewn llyfr breslunio, ond hefyd gallwch ddefnyddio taflenni cyflwyno os yw hyn yn fwy hwylus i chi. Bydd angen rhyw fath o ddehongliad geiriol arnoch chi. Gall hyn fod yn baragraff o gyflwyniad sydd yn sôn am y rheswm dros ddewis y thema ac agweddau cychwynnol byddwch chi am astudio. Gallwch hefyd ddefnyddio map meddwl, fydd falle yn rhoi mwy o gyfle i grwydro trwy y syniadau cychwynnol yna ac yn darparu mwy o opsiynau i chi. Byddwch chi am gyflwyno delweddau. Gallwch chi wneud hyn trwy gasglu lluniau o gylchgronau a graffu lluniau ac o daflenni chi'n casglu o amgueddfeydd neu arddangosfeydd. Allwch chi fraslunio. Allwch chi ddefnyddio ffotograffiaeth. Braslunio a ffotograffiaeth yn agweddau mwy personol a gwreiddiol ar y cychwyn yma. Gallwch chi osod rhain i gyd o fewn bwrdd naws neu ei gludo i fewn a cofnodi sylwadau i gyd fynd gyda nhw. Rwy hefyd yn nodi fan hyn yn y cyflwyniad gwnes i at TGAU, rwydd yn dangos sut i ddatblygu thema yn bellach. Allwch chi fynd nôl ac edrych ar hwn gan mai yr un nodau asesu sydd gyda chi ar gyfer TGAU uwchgyfrannol a lefel A. Mae'r broses yn debyg. Mae lefel y dyfnder byddwch chi'n cyflwyno ac ansawdd y gwaith yn amlwg yn gorfod bod yn well wrth gwneud uwchgyfrannol a lefel A.
Wrth gasglu gwybodaeth, bydd eisiau chi feddwl am ble mae'r gwybodaeth yma'n dod, y tarddiad. Gallwch ddefnyddio gwefannau gan sefydliadau pwrpasol, hynny yw orielau ac amgueddfeydd. Allwch fynd ar wefannau artistiaid penodol. Allwch edrych mewn llyfrau ac ar erthyglau mewn cylchgronau. Medrwch chi hefyd gysylltu gyda artistiaid gan greu holiaduron neu eu cyfweld. Allwch chi fraslunio o fywyd a defnyddio ffotograffiaeth. Cofiwch wrth ddefnyddio dyfyniadau eich bod chi yn cofnodi o ble daeth y wybodaeth yma, so pa wefan defnyddiwch chi, pa lyfr, pwy oedd yr awdur, fel bod hyn yn sicrhau eich bod yn profi trywydd y wybodaeth. Yr amcan asesu cyntaf yw dealltwriaeth gyd-destynol. Nid oes unrhyw reolau pendant ynglŷn â'r wybodaeth sydd rhaid i chi gynnwys ar lefel uwchgyfrannol. Rydych am brofi eich bod yn ddeallus. Wedi meddwl am bwrpas ac ystyr gwaith yr artistiaid rydych am ei gyflwyno a sut maent yn berthnasol i'ch datblygiad personol chi. Un ffordd posib allwch chi i wneud hyn yw defnyddio syniadaeth hetiau dibono. Mae'n bosib bod eich athrawon chi wedi cyflwyno hyn i chi o'r blaen neu bod gyda nhw dulliau eraill. Unrhyw ffordd o gyflwyno yn addas, ond gyda hetiau dibono allwch chi ystyried ffeithiau, safbwynt a teimladau, agweddau positif, agweddau negyddol, posibiliadau a chasgliadau. Wrth eich bod yn gwneud eich gwaith ymchwil, falle byddwch chi eisiau creu taflen debyg i hon. Gosodwch delwedd yn nghanol y dudalen ac yna ei rannu mewn i 6 adran. Yr un cyntaf byddai ffeithiau, gwybodaeth am yr artist ac hefyd am gynnwys a thema y ddelwedd. Yr ail un, safbwynt, eich barn am y ddelwedd, sut mae'n gwneud i chi deimlo. Byddwch hefyd yn mynd mlaen i nodi pethau positif. Dych chi ddim jyst eisiau dweud bod chi'n hoffi'r gwaith. Meddylwch tymed bach yn ddyfnach fan hyn, falle bod chi eisiau beirniadu yr elfennau ffurfiol, falle bod yna agweddau o gyflwyno y thema yn eich cyffroi chi. Agweddau negyddol wedyn, gallwch chi edrych ar y gwaith a'i feirniadu o ran yr arddull a'r techneg, ydyn nhw yn addas i chi, neu ydyn nhw wedi bod yn llwyddiannus mwyn cyflwyno y thema oedd gan yr artist. Posibiliadau. Fan hyn byddwch chi yn sôn am syniadau i chi'n cael wrth edrych ar y gwaith, eto falle'n pigo i fyny ar pethau fel y thema, y dechneg a'r arddull. Ac yn ola, casgliadau. Byddwch chi'n crynhoi at ei gilydd wedyn beth chi wedi dysgu. Ble bydd hyn yn eich arwain o ran parhau gyda eich ymchwil neu o ran ddechrau gwaith ymarferol eich hun. Mae modd i chi gyflwyno wybodaeth ar y fformat yma neu ysgrifennu fe i fyny fel paragraff ar gyfer eich llyfr braslunio. Yr ail amcan asesu yw'r gwneud creadigol, yr ochr arbrofol o'r uned yma. Meddylwch am y teitlau yma fel posibiliadau o fewn yr arbrofi, yr arddulliau, y technegau a'r elfennau ffurfiol. Felly gyda'r arddulliau, byddwch chi wedi dewis artistiaid yn barod o bosib, os gyda nhw arddull haniaethol, arddull argraffiadol, arddull ciwbaidd. A allwch chi chwarae o gwmpas gyda'r rhain, cymysgu nhw i fyny, edrych ar waith artist sydd yn gweithio naturiol, closio i fewn arno fe a dewis agwedd ohono fe i greu darn haniaethol. Ydych chi eisiau rhoi arddull celf bop ar ben rhywbeth chi'n wedi creu yn barod. Mae elfen chwareus yn perthyn i'r agwedd yma o'r cwrs. Hefyd fe fydd y technegau o ran technegau ymarferol yn effeithio ar y gwaith. Falle bod chi wedi edrych ar darn o waith 3D ac am ei greu mewn i ddelwedd ddigidol. Bosib byddwch chi am
datblygu gwaith peintio, ond pa fath o waith peintio? Dyfrliw, acrylic, gwaith olew, i gyd yn mynd i roi effeithiau gwahanol i chi. Yr un peth gyda'r graffu, y graffu mono, a graffu lino, a graffu sgrin, opsiynau diri fan hyn i ddatblygu ac i ymchwilio. Hefyd, allwch chi feddwl am yr elfennau ffurfiol wrth bod chi'n creu eich gwaith. Pa fath o linellau ydych chi'n defnyddio? Linellau tenau, tew. Mae'r offer byddwch chi'n defnyddio yn mynd i effeithio ar mathau o farciau chi'n creu. Bydd hwnna'r un peth gyda'r gwead. Mae gwead mewn gwaith gwynio yn wahanol i wead mewn paent neu mewn collage. Chwaraewch eto, fel dwi'n dweud, gyda'r posibiliadau. Cyfansoddiad yn un holl bwysig mewn gwaith 2D. Peidiwch jyst dibynnu ar y cyfansoddiad cyntaf sy'n dod i'ch meddwl chi. Meddylwch beth sydd yn creu strwythur cryf o fewn darlun. O symud un agwedd o'r darlun ydy yn mynd i wella neu gweithygu eich cyflwyniad chi. Mwynhewch y broses yma. Dyma rhan gorau o'r cwrs. Mae'r ddau sleid nesaf yn mynd i gyflwyno enghreifftiau o waith artistiaid, hynny yw disgyblion, a sut maen nhw wedi mynd ati gyflwyno agweddau o'r arbrofi. Fan hyn fe welwch chi disgybl oedd yn canolbwyntio ar ochr braslunio, wedi edrych ar waith artistiaid fel ysbrydoliaeth, gweithio mewn beiro, gweithio gyda inciau, pasteli, golosg, hefyd wedi defnyddio arddull stensil a collage mwyn datblygu syniadau yn ymwneud gyda'r wyneb. Fel welwch chi, mae yna arbrofi gyda lliw yn digwydd, arbrofi gyda trwch llinell, gweithio'n fwy haniaethol, sawl opsiwn jyst o fewn ychydig o waith rili yn ei lyfr braslunio. Fan hyn mae gwaith gan ddisgybl arall. Roedd y person yma diddordeb mawr mewn ffotograffiaeth, ond dechreuodd y gwaith trwy wneud gwaith braslunio yn gosod person mewn dŵr. Yna aeth mlaen i gymryd cyfres o ffotograffau eto yn arbrofi gyda cyfansoddiad a lliw. Fe welwch chi wedyn yn arbrofi'n ddigidol gyda'r lluniau yma. Fe wnaeth i gael golwg agosach mwyn bod yn mwy beirniadol yn un nodiadau, a hefyd roedd yn cymharu nôl gyda gwaith artistiaid oedd wedi diddori hi, nid ffotograffwyr ond artistiaid celfyddyd gain. Cym ymlaen wedyn i ddewis a datblygu y darn terfynol. Trydydd amcan asesu yw cyfnodi myfyriol. Fan hyn mae eisiau dangos eich bod wedi casglu, dewis a trefnu. Eich bod yn cyfathrebu gwybodaeth gan gyfeirio at ymchwil o ffynonellau gweledol ac eraill. Eich bod yn rhoi sylw i'r ffynonellau priodol a'i dadansoddi mwyn rhoi manylion sy'n llawn gwybodaeth. Byddwch yn cofnodi trwy luniadu a dulliau eraill. Byddwch yn nodi ac yn trafod elfennau enghraifft ansawdd a lliw. Byddwch yn defnyddio ffotograffiau personol. Byddwch yn anodi mewn llyfrau ac ar daflenni syniadau, ar sylwadau a mewnwelediadau sy'n unigol a'ch bwriadau chi. Bydd angen i chi fyfyrio'n feirniadol ar eich cynnydd. Byddwch yn adolygu beth sydd wedi cael ei ddysgu. Meithrin dealltwriaeth ac egluro pwrpasau ac ystyron. Lle mae'n bosib, gallwch hefyd drosglwyddo dysgu o un cyd-destun un arall, hynny yw trosi hyn a ddysgwyd o un maes un arall, enghraifft celf gain i waith tecsiliau. Yr amcan asesu ola yw'ch cyflwyniad personol. Hwn yw eich personoliaeth chi mewn ffordd lawr yn eich llyfrau ac yn dod trwyddo i'ch darn terfynol chi. Byddwch chi'n rheoli sut mae'ch cyflwyniad yn datblygu o ran gosod eich tudalennau yn eich llyfrau braslunio neu ar y taflenni cyflwyno. Byddwch yn dangos llwybr tuag at y darnau terfynol. Cofiwch ddangos eich llwybr o ddysgu o dylanwadau artistiaid, ymchwil cyffredinol ac arbrofi ymarferol. Am fwy o ddelweddau allwch chi fynd ar
wefan bocs golau. Mae hyn yn cael ei darparu gan Cybac ac bydd yn rhoi enghreifftiau i chi o unedau o waith, gyda hefyd sylwadau gan yr arholwyr allanol am y gwaith hynny. Fan hyn fe welwch chi daflen mae Cybac yn creu ar gyfer eich helpu chi i sicrhau eich bod yn cyflawni yr amcanion asesu. Holwch eich athrawon amdani. Gallwch chi ddefnyddio ddi o gychwyn y cwrs neu fel rhyw fath o checklist ar y diwedd i sicrhau bod yr ansawdd y gwaith yn iawn ac ei bod hefyd yn cyflawni'r holl ofynion. Fe wnewch chi hefyd ei darganfod hi ar wefan Cybac. Cofiwch hefyd bod gyda chi waith papur i'w lenwi ar gyfer Cybac. Mae yna ddogfen dilysu, yr un peth ac oedd ganddo chi wneud ar gyfer tygau. Mae hwn yn ffordd i'r arholwr wedyn i ddod i ddeall eich uned chi yn sydyn cyn mynd ati i bori drwy'ch llyfrau a'ch taflenni chi. Cofiwch bod yn bwysig labelu eich gwaith gyda eich enw chi, y ganolfan a'r rhifau perthnasol, a hefyd cofiwch bod yn bwysig i lofnodi eich gwaith chi. Gobeithio bod y wybodaeth yma wedi rhoi man cychwyn i chi wrth i chi dechrau ar eich ymholiad creadigol personol. Mwynhewch y broses o ymchwilio, mynd ymlaen a chael hwyl yn arbrofi a creu eich darnau personol terfynol. Falle bod chi eisiau hefyd meddwl ymlaen, os ych chi'n mynd i barhau gyda lefel A, pa themau chi am wneud nesaf. Dymuniadau gorau i chi gyd. Ac yn olaf, cofiwch bod Carlam Cymru yn cynnig gwybodaeth i chi ar gyfer llawer o bynciau gwahanol ar lefel uwch gyfrannol, safon uwch a tygau. Ewch i'r gwefan mwyn cael cyngor.